Pa mor dda mae'r Cynulliad Cenedlaethol yn gwneud busnes? Dyma'r cwestiynau ydym ni'n ei gofyn ar hyn o bryd, ac mae yna gyfle i chi i ddylanwadu ar y ffordd ydym ni'n gweithio. Yn y gorffennol, mae'n rheolau ni, fel unrhyw glwb a chymdeithas arall, mae gennym ni reolau sydd yn pennu sut ydym ni'n gweithio. Mae'r rheolau yna wedi cael ei gosod yn y gorffennol gan yr ysgrifennydd gwladol. Bellach, ydym ni'n gallu gwneud yn rheolau'n hunain heb gyniatad neb arall. Da ni'n gofyn cwestiynau eitha sylfaenol megis pa mor effeithiol y mae'r Cynulliad Cenedlaethol yn galw'r Llywodraeth i gyfri. Pa mor dda da ni am wneud cyfreithiau newydd i Gymru, ac yn arbennig i ba raddau ydym ni'n cynrychioli pobl Cymru yn effeithiol. Cysylltwch â phwyllgor busnes y Cynulliad cyn diwedd Gorffennaf. Mae'r manylion yn ymddangos ar y sgrin nawr.